بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn ansegn nou, kan nou pe fer salat, nou bizin fer li avek enn konsantrasion. Parski salat, se enn ibadat ki nou pe debout devan Allah subhanahu wa ta'ala. E osi, se enn konversasion ant nou avek Allah subhanahu wa ta'ala. Parski kapav arive, enn dimoun, li finn deboute, li finn fer salat, me selman, li pena okenn rekonpans a gagne kot Allah subhanahu wa ta'ala. Kifer? Parski sa dimoun la, petet ki, kan li finn rant dan salat, o komansman de so salat, ziska finision de so salat, so lespri inn vwayaze. Zis so lekor ki prezan dan sa salat la, me ena fwa ou demann li, be, ki imam inn lir dan premie e dan deziem rakat? Li pa drol ki li pa kone. Kifer? Parski linn kone bizin fer salat, linn debout dan salat, me selman li pa'nn konsantre dan so salat. Li pa'nn kone ki imam pe lir, li pa pe konsantre lor lektir imam, li pa pe konsantre lor bann azkar ki pe lir. Alor sa dimoun la, biensir ki li pa pou gagn okenn rekonpans kot Allah subhanahu wa ta'ala. E se sa ki Shaitan li pe rode avek nou. Shaitan, linn esey fer tou so zefor pou anpes nou, pou nou met an pratik sa ibadat la. Me selman li pa'nn kapav. Li pa'nn kapav, me selman la li pou servi enn lot mwayin, enn lot fason, kouma eski la osi li pou gagn nou? Li pa'nn kapav anpes nou fer salat, malgre sa nou'nn deboute, nou'nn fer salat, la li pou rod ki mwayin, se diminie oubien pran tou bann rekonpans ki ena dan nou salat. Se lerla mem ki nou lespri vwayaze. Se lerla mem ki nou pou mazine kot nou'nn gard nou lakle. Tel kiksoz ti perdi, mo pe rod sa pandan enn semenn, pa pe kone kot sa, be dan salat ou pou kone. Kifer? Parski Shaitan pou fer ou mazinn li. Shaitan pou distrir ou lespri. Li anpes ou konsantre dan salat, pans par isi, pans par laba, zis pou kokin ou bann rekonpans, ki ou pena okenn rekonpans kot Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, enn parmi bann kontradiksion ki ena relasion avek salat, ki sakenn parmi nou, nou bizin pran kont avan ki nou deboute, nou fer salat. Ki sa kontradiksion la, sa? Se enn dimoun, li fer salat, li finn debout par deryer enn kiksoz ki atir so latansion. Enn dimoun, li pe deboute, e par devan li, ena enn kiksoz ki sa fer li dekonsantre dan so salat. Fer li atir latansion de sa kiksoz la, li nepli konsantre, li koumans get sa kiksoz la, li koumans koumsi pran kont sa kiksoz ki devan li la. Alor, se enn kiksoz ki li pa permisib. Kan nou fer salat, nou fer li dan enn plas ki, par devan nou, pena nanye ki pou atir nou latansion, ki pou dekonsantre nou dan nou salat. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith ki trouv dan Abu Daoud, li dir, "فإنه ليس ينبغي أن يكون في البيت شيء يشغل المصلي." Dan lakaz, bizin pena nanye ki preokip latansion di musalli. Vedir pandan ki li pe fer salat, bizin pena nanye par devan li ki pe kas so konsantrasion dan salat. Lexanp de bann kiksoz ki kapav atir nou latansion pandan salat, se par exanp, enn dimoun, li pe fer salat dan so lakaz, salat sunna, salat nafil, e par devan li, par exanp, ena enn gro kad. Ena fwa, bann dimoun kontan met bann kad dan lakaz, kad Kaaba. Alor, li pe fer salat par deryer sa kad la, me selman, dan salat, so regar inn leve, li pe trouv sa kad la, li finn ariv Makka. Li pe pans so hajj ki li finn fer, so umra ki li finn fer. Vedir li dekonsantre dan so salat atraver sa kad ki ena par devan li la. Oubien, ena fwa, par exanp, enn lalanp. Enn lalanp par devan nou, toulezour nou marse, nou pase, sa pa atir nou latansion, be zis dan salat, nou deboute, lalanp la devan nou, ala nou pe koumans get bann dekorasion ki ena ladan. Ki fason sa lalanp la li alime. Alor, sa li dekonsantre nou dan nou salat, oubien li kapav osi, par exanp, enn rido. Par devan nou, ena enn rido ki ena bann desin lor la. Nou pe fer salat, nou lespri inn vwayaze, nou vinn lor sa rido la. Tel dekorasion e li zoli, hein? Alor, tousala se bann kiksoz ki li kas nou konsantrasion dan salat, ki li pa permisib nou met sa par devan nou pou nou fer salat. E koumsa mem ki li pa zis konsernan bann obze, mem konsernan bann vetman, enn dimoun li met enn linz lor li. Enn dimoun li met enn linz lor li, par exanp, linz la li are. Ena bann desin, bann bar lor sa bann linz la, mem sa, li kapav vinn enn mwayin pou ki nou konsantrasion li kase dan nou salat, nou konsantre lor sa linz la, nou get dekorasion oubien travay ki ena dan sa linz la, alor otomatik ki nou rekonpans de lot kote pe diminie parski nou dekonsantre dan nou salat. E sa, se enn hadith ki raporte par Aisha radiyallahu anha. Petet enn dimoun kapav panse, to kone, enn linz, mo met enn linz lor mwa, mo pe fer namaz avek sa linz la, eski to panse sa osi parey pou dekonsantre mwa dan salat? E sa, se enn aksion ki ariv Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Aisha radiyallahu anha, li dir, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer salat avek enn vetman ki ti ena bann mark lor la. Vedir, lor sa linz ki li finn mete, li'nn deboute pou fer salat la, enn linz la ki li permisib pou fer namaz avek sa linz la, eksepte ki ti ena bann mark lor sa, bann desin, bann mark lor sa. Dan salat, enn kou, li finn get sa bann mark la. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn distrir li. So lizie inn al tap lor sa bann mark ki ena dan sa linz ki li finn mete pou li fer salat la. Kan li finn terminn so salat, li finn dir, "Pran mo vetman, al kot Abu Jahm e amenn Ambijaniya." Ambijaniya, se enn vetman ki li epe e pena okenn mark lor la. Vedir li ini. Enn vetman ki li epe e li ini, pena okenn mark lor la. Alor, pran mo vetman, al kot Abu Jahm, e answit amenn sa vetman ki li epe, li ini la, de Abu Jahm. Vedir so linz sa, amenn sa linz la, parski li finn fek distrir mwa dan mo salat. Enn hadith ki trouv dan Bukhari. Alor, si nou reflesi lor la, be, li pa mwa, li pa ou, se Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se li ki ti ena plis konsantrasion dan salat ki tou dimoun. Malgre sa, enn linz ki li finn mete lor li, sa finn distrir li. Finn kas so konsantrasion dan salat, e Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn refer salat avek sa linz la. Hein? Li'nn avoy sa kot enn lot dimoun, amenn enn lot linz ki li ini, ki li pa pou dekonsantre mwa dan mo salat. Alor, enn parmi bann erer ki nou trouv boukou bann dimoun, sirtou bann zenn, zot fer li, bann erer ki zot fer, se ki ena fwa zot vinn fer salat, zot met enn vetman lor zot ki ena lekritir lor sa. Par exanp, konbien fwa nou fer salat, par exanp, nou dan deziem saf, e par devan nou, dan premie saf, ena enn dimoun ki met enn triko, par exanp, ena ekrir enn zwer foutbol par deryer. Tel zwer foutbol. E pa dir se enn zwer foutbol mizilman, ena fwa kafir, Ronaldo. Alor, tousala se bann kiksoz ki li pa permisib. Oubien, li met enn triko lor li, e par deryer, li ekrir tel kinkari so nom. Oubien tel pei so nom. Alor, tousala se bann kiksoz ki li pa permisib ki fer, parski kan nou pe debout alaryer, li kas nou konsantrasion. Li kas nou konsantrasion, li anpes nou pou, koumsi, konsantre dan nou salat. Me otomatik, natir insan, li pe fer salat, li pe get anba, kapav arive ki zot lizie lev enn kou. E sa, enn bann kiksoz ki ariv bann sahaba, bann ki ti ena iman plis ki nou. Arive sa bann kiksoz la, lizie nek lev enn kou, alor kan ou trouv sa bann lekritir la, ou rod lir. Imam pe lir, ou pa pe kone, be ki soura imam inn lir? Eski imam inn fer erer la? Eski imam pe lir bien la? Ou pa kone. Parski ou'nn dekonsantre, ou pe koumans lir ki ena dan sa bann dan sa bann t-shirt ki par devan ou, ki sa misie la finn mete. Alor, tousala se bann kiksoz ki, seli ki pe met sa bann vetman la, li pe gagn pese ki fer, parski li pe anpes bann dimoun konsantre dan salat. Li pe anpes bann dimoun pou konsantre dan salat, alor ki nou osi parey, kan nou pe vinn fer salat, evit sa bann linz la, e osi evit bann kiksoz ki kapav kas konsantrasion de bann dimoun e noumem dan nou salat. Ena fwa lor bann mousalla osi parey. Ena bann mousalla ki, par exanp, ena foto Kaaba lor sa. Me kouma ekout nou fer salat, nou distrir nou par sa foto la. Nou pe gete, entel minaret li lot kote. Non, non, minaret la li lot kote la. Vedir lor sa bann mousalla la, ena bann minaret, ena so bann dom, ena petet laport ki bizin rantre. Alor, tousala se bann kiksoz ki nou bizin evite. Li makrouh, li detestab pou nou fer salat, parski li kas nou konsantrasion dan salat. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fasilit nou tou, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou fer enn salat ki ena valer kot li, e nou trouv sa lezour di Qiyama kot li, e li rekonpans nou pou sa salat ki nou finn fer la. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.